pistolas y mariachis desafinados, se alzó una voz que no cantaba al amor, sino al desprecio, al rencor y al coraje acumulado de décadas de machismo. Hoy recordamos a Paquita, la del barrio, la señora que le cantó a los hombres como si les estuviera escupiendo a la cara. Esto es Historias de Cabina, comenzamos. Paquita, la del barrio, no fue solo una cantante de cantina, fue un fenómeno cultural con vestido de encaje, pistola metafórica y lengua filosita. Mientras la industria seguía empapada de baladas melosas y rancheras de machos dolidos, ella soltaba canciones como bofetadas dirigidas con nombre y apellido a una figura universal, al cabrón. Su música fue un acto de resistencia camuflajeado entre tequilas y corazones rotos. No tenía una gran voz, pero sí un mensaje que dolía más que cualquier nota afinada. Hoy en Historias de Cabina nos echamos un trago amargo con la feminista que cantaba con veneno y pistolas. Yo soy Sergio Sarón, el Tata Tiu. Comenzamos. Rata de dos patas, te estoy hablando. Paquita, la del barrio, nació como Francisca Viveros Barradas en Veracruz y su vida no fue un paseo entre flores. Desde joven conoció el abandono, la pobreza y la traición, ingredientes que más tarde condimentarían sus canciones con tanto veneno que ni los alacranes se atreven a cantar junto a ella. No estudió música ni técnica vocal, pero lo que le faltaba de academia lo tenía de ovarios esta señora. Rata de dos patas fue un fenómeno desde su lanzamiento en 2004, aunque ya la venía cantando desde años atrás en palenques y fiestas populares. La canción es un exorcismo colectivo contra los hombres que se largaron, mintieron, robaron o golpearon. Paquita no se limita, llama culebra ponzoñosa al susodicho y le lanza la artillería con rima incluida. La rola se convirtió en himno y en terapia musical para millones de mujeres y motivo de incomodidad para más de un cabrón. Si esta canción te dolió es porque te queda el saco, papacito. Y si no te dolió, igual quítatelo porque seguramente huele a gasolina y llanto. Vamos a escuchar un poquito más de música de esta gran intérprete. Tres veces te engañé. A estas alturas ya estaba claro que Paquita no componía para sonar en la radio, sino para sonar en el alma de las mujeres que habían tragado polvo por años. Y justo cuando muchos pensaban que no podía ser más venenosa, salió con esta joyita que es puro desquite. Una mujer confiesa que engañó a su marido no una ni dos, sino 3 veces. ¿Y por qué? Porque se lo merecía, así de sencillo. 3 veces te engañé, la primera por coraje, la segunda por capricho, la tercera por placer. Y esa es la que más duele. Esa línea no es una letra, es dinamita. Paquita voltea las reglas del juego y las quema frente a todos, dejando claro que las mujeres también pueden usar el deseo como revancha. Esta canción no es una infidelidad cantada, es un manifiesto contra la doble moral de una sociedad que perdona al hombre, pero que crucifica a la mujer. Y si crees que esta canción promueve el libertinaje, pues sí, pero solo el de las mujeres cansadas de aguantar a esos imbéciles. Vamos con un poco más de música. Me saludes a la tuya. Aquí ya no estamos hablando de indirectas. Me saludas a la tuya es un cachetadón directo al ego masculino, con dedicatoria incluida para las suegras metiches, las amantes entrometidas y hasta para los ex que siguen creyendo que pueden volver cuando quieran. Paquita no canta, escupe verdades como si fueran balas benditas. La frase "me saludas a la tuya y a tu padre también" se volvió de culto entre mujeres hartas de quedarse calladas. El lenguaje simple, casi de barrio, es parte de su encanto. Dice lo que todos piensan, pero nadie se atreve a decir en voz alta.
Y precisamente ahí está su genialidad, convertir la vulgaridad en catarsis y la cantina en un púlpito de justicia poética. Si esta canción te parece grosera, es porque no la cantaste con el hígado ni con el alma deshecha y con un buen tequila en la mano, por supuesto. Y si les está gustando este programa, recuerden darle like, suscribirse, compartir. Pueden regalarme un super gracias o unirse como miembros del canal. Vamos a escuchar un poquito más de música. Cheque en Blanco es quizá la canción más triste de Paquita. Y también la más peligrosa, porque no hay peor enemigo que una mujer herida con dignidad. Aquí no hay gritos ni insultos, solo una declaración de abandono que suena más a sentencia. Te dejo el cheque en blanco, ponle tú la cantidad. Una manera elegante de decir, te largas, pues órale, a ver si te alcanza, cabrón. La rola combina la amargura de un bolero con la crudeza de una despedida sin regreso. Y aunque parezca menos venenoso que las otras, en realidad es la más filosita, porque no hay peor castigo que la indiferencia. Paquita se despide sin rogar, sin llorar, y con eso nos demuestra que a veces el silencio también suena a un disparo. Y si esta canción no te hizo pensar en tu ex, amigo o amiga, lamento decirte que probablemente tú eras el ex o la ex en su caso. Pues bueno, resumiendo, Paquita, la del barrio, no fue una gran cantante. Fue una gran vengadora, convirtió en dolor en corrido, el coraje en bolero y el odio en ranchera. No pedía respeto, lo exigía a gritos. Y lo más irónico es que en una industria dominada por machitos, ella se hizo reina diciendo todo lo que ellos no querían oír. Así que cuando vuelvas a oír una señora cantando Rata de dos patas, con un tequila en la mano, mejor cállate. No sea que la rata seas tú. Estás oyendo, inútil. Yo con esto voy a despedir. Gracias por haber visto este programa de Historias de Cabina. Nos vemos el próximo martes. Yo con esto me despido, pero antes les recuerdo, dejen sus comentarios, activen la campanita, suscríbanse, compartan, déjenme un super gracias o en su defecto únanse como miembros del canal, que está muy baratito, a ustedes no les cuesta nada y a mí me ayuda un chingo porque el algoritmo de esta forma mueve los videos. Un abrazo de su amigo el Tata Tiu. Adiós.